Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok eğlenceli bir deney yapacağız. Malzemelerimizi saymaya başlayalım. Süt, gıda boyaları, bulaşık deterjanı ve kulak çöpü. Haydi başlayalım. İlk önce sütümüzü döküyoruz. Şimdi de gıda boyalarımızı Şimdi de kulak çöpümüzü. Yağmurcuğum diğer gıda boyalarını da döker misin? Yeterli, yeterli. Tamam. Renkler ne yapıyor şu an? Birbirine karışıyor.